Saluton, buona matenon, è la dua tago de parta Trudisoligio in Amsterdamo. Mi estas en la centro, che vi povas vidi. Kai, ja, la sento en la urbo hodiaŭ esti en porciama eterna momento kiu ne passas. Ŝajnas ke ne estas plu, ni diru, tempo fluo. Kio estas la sensacio, ankaŭ se vi volas. Kaj ja, do oni ankoraŭ povas daŭre labori. Kaj mi volas montri al vi ion. Do mi estas en tiu ĉi bela galerio en la vera centro, kaj jen la simbolo kiun mi elektis por fermi la meditojn. Bone, koran dankon pro via atento. Ni estu fortaj, ni estu sanaj, ni estu esperplenaj, kaj mi lasas vin alla medito. Ĝis morgaŭ. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Mi atingis mian laborĉambron kaj mi esperas, ke vi ĝuas la novan iniciaton pri la antaŭmeditoj dum la parta trudizoliĝo en Amsterdamo. Kaj jen ni estas pretaj por kunmediti, kaj same kiel la antaŭa fojo, kiam mi troviĝis en mia laborĉambro universitato, mi ne uzos la universalan verkaron kiel bazon de la medito, sed mi prenas alian fonton de la Zamenhofaj vortoj. Do ĉi tio estas volumo de Ludovikito, Hebreo el la ghetto, kai mi legas je pagio nau, giuste la comenzon, en kiu estis rapportita la lingva situazio de Bialistoko dum la tempo de Zamenhof. Je la mezo de deknaŭa jarcento Bialistoko estis vigla urbo dense loĝata de judoj, kiuj estis plejparte laboristoj malriĉaj. Sed malgranda parto el ili jam estis kleraj kaj sopiris altigon de sia socia stato. Por tion atingi, ili celis asimiliĝon kun rusoj, la reganta gento. Ili klopodis sin klerigi laŭ la modelo de germanoj. Uno el tiaj kleristoj, juna Marco Zamenhof, edziĝis kun Liba Sofer, ankaŭ el la klerismana familio. Ili ekloĝis ĉe Židovska juda strato. Marco tie havis lernejon por judaj infanoj. Siatempe juda infano lernis en tia privata lernejo por preparigi al gimnazio. Antaŭ tagmezi li lernis dum 4 horoj elementajn sciojn modernajn. Posttagmeze tiuj lernantoj vizitis judajn tradiciajn lernejojn por hebreaj studoj. En tiu tempo ordinare judaj knaboj komencis lerni 3 jare hebrean alfabeton, poste preĝlibron, 5 librojn de Moseo kaj pli poste ceterajn librojn. Marco estis bona instruisto, sed ne multaj estis lernantoj. Post 1 jaro alla juna paro naskiĝis unua naskito, Leiser. Bone. Do, mi ne volas profundigi en, ne diru, la Zamenhofologia parto, sed mi volas multe pli mediti cun vi pri 2 factoi. Unu estas che
Bialistoco estis vigla urbo dense loggiata del iudoi. Ciam ni raccontas pri la quar gentoi en Bialistoco, malofte oni substrecas la facton che la pleimulto de la enloggiantoi tiam estis iudoi, cae ili estis malriciai, cae do ili estis iela malalta nivelo o malalta tavolo sozia. Cae la gravezzo de educigio por altigi sian sozian staton oni ne povas preteratenti. Cae ja, tio estas lau mi tre grava afero. Ciar tio donas la sopiron al pli altigio. Se tio ne esas garantio en si mem. Cai mi volas mediti cun vi pri la tendenzo en multai occidentai landoi, do, e diru, evoluitai cotopo, economie sufficericiai cotopo, fortranci la publican monon quiu subtenas la publican educigion. Char tio la umia estas grava paradoxo. Char vere shainas che tio pos esse tiel dangera por la povului che eble esas pli facile havi ni diru popolazion sen bona educigio porque ili ne sopiru al pli bona stato. Sed tio eble fiascas ciucase, char oni povas ancao usi malesperon kiel internan forton por sopiri al pli bona stato. Char estas tute homa afero la emo farti pli bone kai pli bonigi sian staton. Do, educigio esas tre grava, cae facte laula racconto citie iudoi esis educitai en almena utri alfabetoi, char estas la hebrea alfabeto e la tradizia studo, la kirila alfabeto por la russa, cae la latina alfabeto por la pola, la germana, cae la aliei occidentae lingvoi cuini li vidis la latinan. No, ne, facta est quara alfabeto, ancao la greca. Cae do, vidu, tio, ni multe parolas pri, non tempe pri interculturezzo, malfermo al ideoi de aliai popoloi, de aliai. Cae tio, vere gravas. Se la nura maniero por tion fari estas lau mi garantii la chanson al geionuloi, la chanson atingi diversain fontoin el diversai lingvoi cae el diversai scrimanieroi, diversai culturoi. Do, nu. Shainas al mi che multon ancora oni povas fari por plibonigi la situazion, ec en la occidentai landoi kiui sin proclamas vere evoluitai. Bone, estas iom longa medito hodio. Mi dankas vin, mi bon desiras al vi
felician semainfinon, kai kiel ciam, gis morgau, kai antauen, sen fine.